Báiyain, ibá óilde Raciar president Vladimir Putin. Ibár amodoni mace 1 lak thiañ yátoba 1,40,583 thiañ. Tóile yían loiyóre añára buzí faridde yaggúar kul amodoni bosóror bútore 12 lak thiañ ar noóile 17,05,000 thiañ. Mogor onorá zaniyoré yián taajub ói zaibagói, ibáttu akír edúggún thiañ hontú aiccé yían. Kissú riport motafek yián zana zadde, Raciar zeggúa Vladimir Putin asé, ibáttu duwá hambára asé, tinnán garí asé. Íin íbaye nize baze hoiyé dé yá. 2021 mazé yágguar uggúa opposition leader-e, zar nam óilde Alexei Navalny, ibáye Vladimir Putinor ekkán bóut dhaiforé duniyair muúntu loi ainné. Zeén néki Raciar zeggúa Vladimir Putin asé president, íbattú ekkán bódda place asé, ziyánor dam 1.35 billion foijjonto asé. Yáni yíanor dam kissú hom 1.5 billion foijjonto asé, ziyánoré tará muwang thiañ loiyóre banaiyé. Yíanttú 5 bosór age ódode 2016 mazé Vladimir Putinor kissú habas fanna ókkol leak ói giyói. Zeén néki Vladimir Putinottú ki ki dón sombottí asé, éilla kissú habas fanna document ókkol leak ói giyói. Tóile yíanttú lótiyoré dec duniyair maincé yián zani faijjé dé, Vladimir Putine zeggúa official thiañ amodoni gorér, zeén néki yággua president, yággua zekkán presidenti ham gorér yíanor tolob de dé mace 1 lak thiañ yátoba 1,40,583 thiañ. Mogor akír edúggún dón sombottí Vladimir Putinottú hontú aiccé? Ze sular mazé Vladimir Putinor maincé aifin dekér, dón sombottí ókkol dekér, é sular mazé báfer dé yá. É 2016 mazé zeggúa document leak óiye, íbar mazé yián leikká asé dé, Vladimir Putine zedúggún tará muwang thiañ amodoni goré, thiañ íin biggín yágguar ze hodún dhákor fuañijja ókkol asé, ítarar account or mazé raké dé, Vladimir Putinor account ot noó. Tóile uggúa fuañijjar bank or mazé Vladimir Putinor 2 billion foijjonto US dollar asé dé yían dóra háiye. Tóile yár fore journalist ókkole, expert ókkole Vladimir Putinottú hodún amodoni battí goré dé, hon hon kumbáni ókkolottu gúc lo dé, iín biggínoré research goijjé. Akír research goitté goitté kissú expert ókkole, kissú journalist ókkole antas goijjé dé Vladimir Putinottú 40 billion yátoba 200 billionor dón sombottí ókkol asé. Yían loiyóre dec duniyair maincé yián báiffe dé, tóile Vladimir Putinottú hókumote zeggúa yágguaré tolob de, yíanor fore yó yágguattú éilla amodoni goré dé rasta ókkol asé. 200 billion hoódde báiyain ókkol aásan lofzó noó yían. Tóile edúggún amodoni, edúggún thiañ iín hontú hamar? Noóile maincóttu gúc loór, noóile surha surha cóo codóri ókkol gorér, ziínor honó hókumotoré thes noder. Onorá éilla hoggúa president dekíba, raza dekíba, ziíne nizor decór mazé nizor hókumot baade oinno uggúa hókumot uiththó node. É dec íinor mazé ítarar bicí amodoni ókkol supply ó, ítarattú bicí income ó. Zeén néki North Korear zeggúa raza asé, Kim Jong Un, ibáttu yó kintu 200 billionor uore dón sombottí asé hoódde. 200 billion. Tóile itará kiyólla farer? Itará pablikore ei hísafor kontrol goijjé, ei hísafor goríyoré dóri táikke, ziyánor zoriya pablike amodoni goríbolla bóliyoré rasta nofar. Ki amodoni gorér hon tará? Hókumotor mazé zeén tará boói táikke, bódda sit loiyóre ítara amodoni gorí féler. Acá gorí onoráttu video ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.